Ynne heipor wa wan ka Jowai Municipal Board wow pynkhooid yei jhep wa da lang chiboon bha ha u surok khyndaw ka Ïawthymme, hadooh ym lait de ki kari wow lai, da mih leh i pynbat na ka JHADC kawa pynlai ya kani ka yaw wa i jhep toh iwa mih ym du na kiwa chong dai, tangwa kiwa da wan noh leh da kiwa na kylleiñ. Heitoh wa ini neiliang u Chairman ka Jowai Municipal Board, u Philander Lyngdoh, da ong wa ini i noh roi ya jhep toh kawi na ka kjut kiwa chong chnong ka Jowai, kiwa da chim kabu wow lai noh jhep ha iwon iwon i thaw wa lang i jhep. Kam ha kani ka Ïawthymme, wa ini da wanrah ko yei sma i tung, wei kamjooh leh daw poi chei mih kjut i chitom, wei daw ktah ko leh ya ka umdih. Kamtæ da maham u ya kiwa chim kabu, deiwa ong. Tæ ka jingkyntu i heini por iwa nyngkong, tang man i ki nongchong chnong kiwa em ka jingkitkhlieh, wa ymhoi wi noh pathar i neibhah ka jingnoh pathar i, wanrah ko ya ka sma ka tung, wanrah ko ya i ma ka chait ka khiah, bad khamtam leh wanrah ko ya ki jingma kiwa ma chooh chooh toh ya ki long umbam umdih ki yong i. To, yoo phi ha kini ki sngi wa dep leh em ka jingnoh pathar chaitai chapoh Thomas Jones College, chadien chaitu. Chi kiwi tæ wan ki bynta yong ka chnong Jowai, kiwa kynthup nadooh ka Lulong College Road, kiwi tæ wan ki thaw. Kini waroh jia ko toh na ka jingwym em ka jingkitkhlieh na i ki bru kiwa em hapoh ka Jowai lane khamtam ya kini ki lok kiwa wan likhih likhan cha Jowai cheini wow ya dai ya thied, wow sñiawbha ki, wow hoi u ya noh pathar. Pynbna heini ko wi tip lang i, yoh jingtip iwa em kattu katni ki kari khian ki yow man heidur ki auto lane heidur yong ki pick up, kiwa pynlang ya ki jhep na kiwon kiwon ki thaw lane chim ki kamwa 10, 12 tylli ki yung wa pynlang ya ki jhep. Dep neitæ, heiwon heiwon i thaw iwa yoh biang iwa rap ka lep tæ noh ki. Kani ka jingmaham da ong ne ka sngi wa lada chem i kiwon kiwon ki kari khian kiwa kit ya i jhep, lait du ki kari municipal donhi, ya kitæ ki jait kari u kem i ki, iwa ar wan yow pynchitom i katkam ka aiñ. Bad heijooh i por leh e laad i ya ki bru paidbah, kiwon kiwon kiwa yoh u kapchor, kiwa yoh u riñ ya ka jingnoh jhep ki yong ki, ya kitæ leh daw e da ka khusnaam ha ka jingyatoh wa ka jingpyntip ki yong ki cha ka office yong ka Jowai Municipal Board. Bad ya ka jingpyntip ki yong kini ki bru kiwa e, i daw mure i ki neibhah yoo iwa lym em kawon kawon ka initiative kawa chim i kamni, ye u ong wa i u dep i heini jhep. Tæ heijooh i por sa chisien pynkynmoo biang ya phi ki lok kiwa em ha tylwiar sawdong yong ka Jowai, kiwa ya dai ya thied, wow yoh sñiawbha phi wow ya tyngkan, wym hoi u ya noh kulmar ya ki jhep kat chwa lap kat chwa chem.